Okay, Owain, sydyn o ysgol uwchradd Caergybi. Diolch am gwared i fod yma hyn yma. Dwi'n mynd i rannu efo chi beth dwi'n defnyddio yn ysgol uwchradd Caergybi. Drwy gyfrwng Saesneg, dwi'n ei rhan fwyaf yn dysgu mathemateg ydw i'n yr uwchradd. Un o'r problemau o'n i'n cael pan nes i gychwyn yn yr ysgol oedd cyswllt efo rhieni a cael disgyblion uwchradd i wybod be oedden nhw'n wneud, be ddylsyn nhw fod yn wneud, a lle oedden nhw ar ei siwrna flwyddyn yn y pwc. Hefyd, o'n eisiau nhw gael rhyw fath o syniad o be oedd o'n edrach i gael gwahanol lefelau yn mathemateg. Be nes i oedd creu PowerPoints mwyn gallu rhannu fo, fyddai'n dangos hwn ar mwrdd gwyn rhyngweithiol i yn yr ysgol. Mae'r dyddiad yn dod yn automatig bob diwrnod, sy'n handi iawn. Oherwydd dwi'n gwybod amdana chi, ond dwi'n cael lot o blant yn gofyn o hyd ac o hyd beth i'r dyddiad, a hyd yn oed ar ôl ddeud a i sgwini nhw'n dal yn gofyn. Mae hwnna'n automatig, a be o'n isio ydyn nhw gael o, dwi'n cael wedd o bod mathemateg yn rhywbeth lliwgar a bod na rhywbeth o strwythyr i'r pwnc. Felly, mae o ar safle ysgol, a mae o wedi cael ei ddylunio fel bod rhieni ac staff yn cael ei ddefnyddio fo hefyd. Felly, so ni'n sbio ar beth sy'n ni fel enghraifft yn blwyddyn 7, unedau dysgu blwyddyn 7, dyna nhw, maen nhw'n weledol. Ar ôl bob uned, mae yna brawf, ac os di rhiant neu plentyn eisiau gwybod be adolygu, mae rhywun yn gallu clicio i fewn, a dyna ni checklist o beth di amcanion yr uned, sydd yn cyd-fynd hefo y profion, a profion i gyd yn cyd-fynd hefo bob un tic. Felly mae cwestiwn 1 neu cwestiwn 1 a 2 yn trio pedwar yn wneud hefo'r tics yna. Sa'n ni'n mynd yn ôl i'r bwydlen. Mae bob dim yn hyperlinkio i fod i drio wneud o'n haws. Swn i yn gallu defnyddio'r bwrdd fel hyn, ond clicio efo maws rhan fwyaf amser sydd yn gweithio ora. Yn blwyddyn 8, unedau blwyddyn 8, ac eto yn blwyddyn 8, mae gynnon ni eto pyn bach mwy manwl amdan blwyddyn 8. Ar yng nghyfrifiadur i yn ysgol, mae bob dim glas wedi cael ei hyperlinkio i y wers i hun. Wedyn mae bob un o'r hyperlink cyntaf, y gael graddfa, sgêl yma. Dwi'n clicio hwnna yn y wers, dyna ni amcanion yn wers i. Dwi'n clicio fan, a mae'n agor flipchart neu PowerPoint sydd yn mynd â fi sydd i fewn i'r wers. Felly sy'n handi i fi hefyd. Mynd yn ôl. Tygau y dilyn cyfac, da ni wedi mynd yn ôl i arholiad llinol flwyddyn yma. Da ni'n gwneud modelau ddim mwy, ond tygau, dwi wedi rhannu'r darn yma o'r PowerPoint hefo disgyblion hefo dosbarth set 1, 2 a 3 yn yr ysgol, mwyn iddyn nhw wybod be ddylsyn nhw fod yn adolygu. Mae hwn cyd-fynd hefo'r gwerslu'r podur mi ydyn ni a llawer iawn o ysgolion uwchradd eraill yn defnyddio hefyd. Felly, o dan rhif, mae gynnon ni'r rhannau yna, mae hyn yn cyd-fynd hefo enwau'r teitlau sydd yn y gwerslyfr. Ac tu fewn i bob un o heina, mae gynnon fi un amcanion yr uned ac chydig bach o syniadau o beth sydd tu fewn i bob uned. Mae gen i gopi arall ar yng nghyfrifiadur i, a be dwi wedi gwneud yn fama, a dwi wedi gwneud botwm arall, a be dwi wedi gwneud, dwi wedi sganio'r gwerslyfr, a mae gen i bob un rhan, mae gen i bob un chapter wedi cael ei sganio, a mi fedra i gael mynediad i hwnna drwy bwyso botwm, mae'n agor copi o'r llyfr, sydd yn syth i fewn i'r gwerslyfr sy'n handi iawn. Felly, Cymrol 3, Cymrol 4, mae'n wersi fi i gyd yn fanna wedi cael ei strwythuro a lincio i fewn i'n wersi. Dydy bob dim ddim yna, wrth gwrs, ond mae o'n help ofnadwy o dda. Swn i'n rhannu nosweithiadau efo rhywun arall, fel da ni yn gorfod gwneud weithio. Dim yn y cynnar ella, ond yn yr uwchradd, mi fyddwn ni'n rhannu blwyddyn 8, blwyddyn 9, hefo efallai
3 neu 4 o athrawon eraill. Ella fyddai'n mond yn gweld un dosbarth un waith bob bythefnos. Felly mae'n anodd iawn cadw trac ar lle mae rhywun. Mae hwn yn helpu cadw trac ar lle ydy. Un peth arall fyddai'n gwneud yw botwm ar lefela. Yn Mathemateg, mae yna 4 maes yn Mathemateg, ond dwi wedi crynhoi nhw i 3. Yn y wers, mi fyddai'n dewis os di plant eisiau symud o lefel 3 i 4 neu o lefel 5 i 6. Yn y maes fyddai'n clicio ar hwn a wedyn rhannu hefo nhw be mae hynna'n edrych fel. Be sydd yn y wers sydd yn cynrychioli, dyma be mae lefel 5 yn ei olygu yn rhif ag algebra. A dyma beth ydych chi eisiau gwneud mwy ohono fo os ydych chi eisiau symud i lefel 6. Mae rhai plant sy'n copio hwn i fewn i llyfrau, weithiau fyddai'n printio ei ffwr. Os fyddai'n printio ei ffwr, fyddai'n cael nhw i fynd trwy gwaith ac yn nodi reit lle mae yna dystiolaeth ar gyfer hwn a hwn a hwn. Os gen ti lot o dystiolaeth ar gyfer hwn, nag os di'n llawer gweld, nawn ni chydig bach mwy o waith ar hwnna mwyn cyfoethogi a mewn ffordd cryfhau y lefel. Defnydd o Comic Life i wneud y teitlo yma fel oedd lleill yn ni siarad amdan, lefel a. Hefyd, mi ydym ni'n gwneud cymhwyso rhif yn yr ysgol, da ni yn gwneud prosiect efo Stena, gan bod ni'n mwlwcus yn gergybu fod a Stefan Drws y cwmni yna. Mae plant yn mynd lawr i'r porthladd a maen nhw'n casglu data ar faint o geir sy'n yn dda, faint o geir sy'n dro yna, faint o ymwelwyr sy'n cerad oddi ar y gwch. A drwy defnyddio'r data yna, da ni'n gwneud cymhwyso rhif lefel 1 a 2 yn 2009 i gyd. Bod yma di hein mwy neu lai i staff a i rieni i adael nhw bod sut ydym ni yn trio ticio bocsau llythrennau yn y gwersi. Just rhaid i'w argraff iddyn nhw, dyma beth da ni'n neud yn y gwersi. Dyma beth da ni'n ddisgwyl weld yn y gwersi efo'n gilydd. Reit. Dwi hefyd yn cael cyrsiau i cymorthyddion cynradd. Dwi wedi rhannu hwn hefo pob dwi wedi ymwneud a di weld yn y cyrsiau. Dwi wedi gwneud copi sydd wedi cael ei laminiddio i bob un o'r pobl sydd ar y cyrsiau yna. Copi digidol di hwn. Be yw fframwaith i helpu myfyrwyr wneud dulliau cyfrifol yn sydyn status fyddai'n gwneud. Fyddai'n dechrau bob wers efo un o hein ac yn gwneud 10 o'n nhw. Mae gynnu fi'r copi wedi laminiddio fi fy'n hun o fer ei hun allan yn hytrach nag just whiteboard black. Mae hein wedi cael ei laminiddio barod. Fel bod nhw'n usual whiteboard pen. Gwneud ysam a'i rwb fo'n o mae'r fframwaith fel yna. Enwedig er ei iselgallu. A dwi'n meddwl yn ymlaen, dwi'n meddwl